West Karbi Anglong District, Mailu Outpost along Haredra ram inut hi-i aning kethap ajok arta kejumhek ningkan pho pen ningkan nerkep animsopi aphan kacholangrem anta kalilang, asarpi ningkan phlikep ra pho abangpi aphan ta Haredra ram abang joijoi pen cholangrem bom pusi pherangke athengno West Karbi Anglong SP pen pachini pon. Bangso ajok West Karbi Anglong SP Ajaugran Basumatary pen Haredra ram aphuthak pherangke amei phapon. SP Ajaugran Basumatary pen pherangke amei along kethan atengke Haredra ram kacholangrem keklem abangphu aphan Kheroni PS along case number 27/22, US 3762I, RW section 4/6/17 of POCSO Act aron ateng pen pabon pon. Haredra ram aphan Therepo niphai ingkoi ra isi adap porphai kre-isi ra chitim apor police atum net ingnang pon. Bonta Mailu Outpost pen Kheroni PS kevan ahut Haredra ram kekatjuiji aphan bor-ilo. Laso ahut Kheroni PS OC pen phongni katri pu kipu anta Haredra ram karjujedet ajok Kheroni PS OC Haredra ram aphan hele amu pen akeng along apdet. Haredra ram aphan Kheroni PS OC akeng along hele amu kecho pen Kheroni Civil Hospital along an pon pen puthot non Diphu Medical College alongsi nelitum police keklem saikhi atum selang pon bomlo puta West Karbi Anglong SP Ajaugran Basumatary pherangke athengno pen pachini pon. Haredra ram ason amonit kaheno hi-i aning kethap abangphu aphan akai dingpi rat kapangthek pen kachereji aphan SP Basumatary pen pachini. তুমি নপলাবা বুলি কৈ পেলাই তাৰ ৱাৰ্ণিং দিলে। তাৰপিছত সি তথাপিও নামানে, হেণ্ডকাপ লৈ পেলাই পলালে। পলাওঁতে অ' চিয়ে উপায় নাইকিয়া হৈ পেলাই দুই round blank fire কৰিলে। তো তথাপিও সি নৰখিলে। তাৰপিছত তাত উপায় নাই, এই আৰু এটা ফায়াৰিং কৰিলে। ফায়াৰিং কৰোঁতে তাত এই বাওঁ ভৰিত গুলী এটা লাগিলে। তো লগে লগে তাক খেৰণি হস্পিটেললৈ অনা হ'ল। খেৰণি হস্পিটেলে তাক প্ৰিলিমিনাৰী ট্ৰিটমেণ্ট কৰি পেলাই দেখিলে যে অলপ তাততো তেনেকুৱা ফেচিলিটিও নাই, সেইটো কাৰণে ডিফু মেডিকেল কলেজলৈ লগে লগে ৰিফাৰ কৰিলে। তেওঁৰ ওপৰত আমাৰ এই খেৰণি থানা এটা কেছ ৰেজিষ্টাৰ্ড হৈছে। দুটা ছোৱালীৰ ৰেপ কেছ, 7 বছৰীয়া, 8 বছৰীয়া সৰু সৰু ছোৱালী আছে। তাৰপিছত তেওঁক এৰেষ্ট কৰাৰ এই কেছ ৰেজিষ্টাৰ্ড হৈছে। মাইলুফাৰৰ পৰা যাই আমাৰ গ'লোঁ। মানুহটো হাতত ধৰা পৰাৰ পিছতেই পলাবলৈ চেষ্টা কৰিছিল। তাৰপিছত ভৰিত অলপ এটা গুলী মৰা হৈছে। কেইখন গুলী গৈছে ভৰিত? এটা, এটা। এখন। এইটো কেই বাজি হৈছে বাৰু ৰাতি? 11টা, 11:30মান হ'ব। কি পলাব আছিল নেকি? পলাব। Hamren pen Daniel Enghi lapen Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.